Bueno, este es el equipito, el ROS DD15. Es chico, pero es bastante bueno. Yo tuve que hacer esta conexión de auricular al auricular de la batería electrónica. El sonido es muy bueno. La verdad que sale por acá los graves. Es excelente, está muy bueno. Y nada, ahí que ahora vamos a ver. El jueves ensayamos, hoy es martes, ensayamos acá en casa. Yo tengo la batería electrónica de esta manera. Tengo los pads de Roland. Hice una transformación tipo Frankenstein. Le agregué un pedazo de caño para poder extenderlo un poco más. Este es el pad del bombo, lo uso como platillo. Y este es el doble pedal. El pie de Demon Drive, tracción directa con parches mesh, y tiene un trigger Roland. Ese es el que toma el sonido del bombo. A ver si puedo grabar un poquito cómo suena. Este sería, igual obviamente eso después lo buscan ustedes, el tema de configuración, o pueden agregar con la misma batería en la compu. Hay programas para eso, así que bueno, yo lo estoy usando ahora con el módulo de la batería. Bueno, eso es todo. Cualquier consulta, si quieren saber algo, algún tipo de información que esté a mi alcance, no hay problema, les paso la data.